Tere taas kõik YouTube'i vaatajad. Nagu te juba aimate, siis on tänane video jällegi arvutitest. Kõik arvutitest, mille ma tegelikult küll eile leidsin, aga ei ole jõudnud veel siiamaani videot nende kohta teha. Nii et parandame selle väikse vea ja teeme kohe ära. Kõigepealt esimesena on meil Dell Optiplex GX300. See on GX 360 järgmine versioon. Mõõtmetelt on ta ikka päris suur. Sobib hästi serveri kastiks. Tööriistavaba kast on, nagu näha võite. Siin on väike arvutimärk ja checkmark. Ja vaatame kohe siia sisse, mis siin on siis. Nii, nagu te näete, siis tööriistavaba kast. Nii. Lahti võtmine on väga lihtne. Ja mida kõike me siit seest ka ei leia. Tõmbame lähemale ja paneme ta pikali, siis on natuke paremini näha. Nii. Nagu näha, siis on siin kaks protsessorit. Mõlemad peaks olema Intel Pentium 3, aga kahjuks sellel Dellil ei ole mitte ühtegi protsessorit välja arvatud. See protsessori kiirendaja järelikult siis on siin olnud kas siis üks protsessor või kaks ja on vahetatud selle ja ühe protsessori vastu välja või on siis olnudki ainult see ja siis tavaline Intel Pentium 3. Mis veel? Veel tööriistavaba süsteemi. Nii, meil on siis olemas ka ventilaator, ma testisin seda. Ja ta natukene teeb päris lärmi siin, nii et arvatavasti tuleb ta maha võtta, ära puhastada ja õlitada. CD-ROM töötab hästi. Ei ole nagu mingit probleeme tal välja tulekuga. Floppy kohta ma ei tea. Seda ma ei saa hetkel testida ka nagu nii. Nii. Floppy ja CD-ROM on täis töövõimsusel. Nagu näha, siis on emaplaat ja 3COM on pakkunud välja oma lahenduse internetile sellele emaplaadile, et oma pind ühendusega kiip on ja samuti on ka punkt ühendusega, mis on siin, aga seda vist ei ole siin kunagi olnudki ja ei tea, kas ka järgmistel mudelitel üldse on kunagi olnud. Samuti on ka isakaart võimalik siia panna, aga ka selle ja see on ära unustatud. Järgult ei olnud see väga vajalik. Nii. Siin on igasuguseid ühendusi veel, mida pole nagu näinudki varem. Või näeb, mis on olemas, aga ei ole nagu pandud sinna mingit ühendusvõimalust. Nii, noh, isa ei ole. Nii, 5 PCI-d on siin. PCI-d. Kuidas see jõunes? Nii, siis on meil olemas graafikakaart, mis on AGP 4X. Arvatavasti või on ka 8X. Hetkel ei tea, võibolla on ta 8X. Nii, muidugi on graafikakaardile ka juba jõudnud korralik jahutus siia. Nii. Nii, jahutust on natuke näha. Nii, ja siis mälu. Tavaliselt on kas siis DIMM, DDR või mingi SIM, aga selle puhul on CRIM, ehk siis RIM-mälu. RIMM, nagu DIMM, ainult et R-iga.
ja nagu arugi saada, siis on need sälgud on siin keskel hoopis. Ja kuna need mõlemad slotid peavad olema täis, siis on pandud siia ka teine moodul, mis küll ei toimi mäluna, sellepärast et siin pole mitte ühtegi kiipi peal. Aga selle võime ilusti siia tagasi panna. Ma täna hommikul testisin seda. Ta töötab täiesti. Tegelikult ei tööta, sest protsessorid on puudu. Need tuleb muidugi vahetada, kuid neid mul õnneks on. Eks võib-olla kunagi näitan ka testvideot selle kohta. Ja siis on meil Telli poolt välja töötatud toiteplokk muidugi. Telli omad tavaliselt peavad ikka päris hästi vastu, et ei lähe, ei juhtu nendega midagi väga naljakat, et ei lähe katki ja niimoodi. Noh, emapalaadil on muidugi üks B1 ühendus ka siin ja 20-piline moleks. Nii. Nii, kastidega kohe tuleme tagasi. Tegelikult käime ruttu ära. Vaatame, kui kaugele söök on jõudnud. Ja väike läbu on juhtunud siin, jah. Pole midagi. Las ta olla. Just jõudsin koju, nagu arvutagi võib. Ja plaanisin just sööma hakata. Las see siin praegu olla. Nii. Siis liigume üle selle teise arvuti juurde. Nii. Tegemist on siis Siemens Nixdoor Expert. CD-ROM, floppy, power lüliti, aga reset lülitit ei olegi. Intel Pentium 2 on muidugi siin sees. Nagu ka juures olevad pildid näha või. Nii, ta on päris korralikult sisse pakitud, nii et ega sisse näha on päris raske. Aga ma teen kiire ülevaate. Siin on siis Pentium 2, muidugi koos ventilaatoriga, mis on läbi. Teeb kahtlaseid hääli juba. Siis on timmälu, neli panka võimalik panna. Siis on igasuguseid ühendusi, leedid ja asjad. Voll ja igasugused muud ühendused. Esipaneelile muidugi. Nii, siis on BIOS. Siis on võimalik vist vahetada BIOS välja ka siia. Siis on meil internetikaart. Siis on meil graafikakaart, AGB jällegi, kolm PCI-d ja kolm isakaarti, slotti. Ja mis nende juures on hea, kõik need tagumised paneelid, mis on siin ja ka sellel tellil, kõik on võimalik lahti kruvida ära võtta ja kuhugi mujale panna, mis on väga hea lahendus, sellepärast, et neid tagumisi paneele on alati puudu igalt poolt. Nii, floppy, muidugi läheb minema siit arvatavasti, CD-ROM 8X, aastast 96, kuidagi väga imeliku häält teeb vahepeal, ja toiteplokk on töökorras, ma juba testisin, kas nad töötavad, mõlemad töötavad täiesti, siis on, nii ja vaatame siis, mis see IO Shield näitab. Meil on siis hiir, klaviatuur, USB 1.0, mõned legacy ühendused, printer, gameport, heli, graafika, internet ja sellega ongi kõik see asi. Laienduseks ei ole eriti palju ruumi jäetud, sellepärast et mõlemal on neid siniseid juhtmeid ainult üks ja mõlemal on kaks otsa, ehk üks, mis läheb siis emaplaadi külge ja teine, mis läheb kõva kett, et CD-ROM ja nii edasi juurde. Nagu ka näha, siis on seal
taga põhimõtteliselt sarnane ühendus nagu tollel tellilgi oli. Üks juhend siia juurde veetud, veel üks kaheksa juhtmega ühendus pluss 20 pinnine moleks ka. Ka see töötab peaaegu. Nüüd on mälupuudu ja ka sellest ma võib-olla annan väikse ülevaate, mis nendega on. Kuid nüüd on tänaseks nende kahe arvuti kohta. Nii et täna vaatamast ja peatse jälle nägemiseni.